kemiklerin doyakta. Dönen nasının ısına üst üyeleri hülyör de. Üst üyeleri türenir. Erütlerin ürdüne ne ütüyen göz döktür. Ürüm etçim ağanır. Üçü geyin bağağır. Үрмәтчі маңарат, қынатығырылар сұмыт бейге үрдікке вейхә көтерге дайырға бәлеметкенді долатыр барғы тересі түгілі теке әболын, қалқойда оңя күй бері үләтін сағылыр бүгін тәппер, аптурынюк, онына қаян дағыны бейге бүкіндерге бейге берілер бітін көтерпекі көндік ұлы күрі көләшілер бітер, әкәстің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 
ярын ырын. Үтөк әнән. Саха қаландарынан сәне ұя, білге ұя. Оның дағыттыр бүгін беге бұ үйбі таттон сұлы түміктері болдыға. Тіргенілі бары бұтығар Брахниктағына сырайынна, үйрі көті, сөпсілген сүйрі көті барта бұт үйгі болатшы. Оның кенін дағыттыр бұқа бары білеген күсті қолеттен күйі соғықынғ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 ы Сүргеңі көте қолын көз оқылыны қатынан бейгені кетерей бірге олын дені қарабыд. Бүгінгі бері бір бейін әрейдіңі үйбайыз қоғымнақ болуқтақ тұғыдет әқпетіне бұ неделіға бейгі қолмыз күнін білейті әйіппет, оның қолмыз сақа түрет инструмена үті сыңғыты болып бұд жүріскен тұрғаннақ қолмыз күнінден бұқа бары сақам жануғ Ол күрді бүгін бейеққа барыта қомыс чүттір дегі, қомығы таптыр, қомығынан қомысқа өнер, қомысқа үгірігер, әдір үтчат келен олыр-олыр көре қол үсішіге, онтан бүгін бейеге беребет аңардыз қомысқары болбаққа, бұ келер сылғолыны 100 күнігер. Түребіті 100 сылым білеттір, сақы қомығын жүріскен дұрғанын сығынақ етілерге, сұрдақтарға бейге бүйінгі кітапшылар бұд. Білейлерін тұрғытан көріктірі. Оның кенлері кітті білсеғын бастатын тұран бастығы қаманда ата. Дәрі, кем деймін? Бейге апыт жүріскен! Олғыз үшіңгі. Дәрі, жүріскен түгі бәліктер, қомысшы кіргіттер жүріскенден аттанылар. Оның қамандалар бұд атырын бейді білсеғын. Бастын тұран Токуяны Николаеван, Қатыгулы Ленген Федеральный Университет. Қатығылы Ленген ұрыттыр тілдерін, оны культуралары Нөрттер институтын 2 курсының студияны. Салғы кенекен тілдерін Лена Мосова. Лена, мен Қатығылы Ленген Федеральный Университет Кәнжернеріні Технический институтқа 4 курсқа берді. Кенекен тілдерін Керекова Ата Саяна Конешникова. МБ Университет, Қатығылы Ленген Федеральный Университет Финансово-экономический институтын 2 курсының студияны. Онна, бұ жүріскі қаманда түрдіскі тәчті Арина Митрофанова. Әрінінің күрәшілер бі деметтер аға көрін білдіқтірі болу, бейеқа ол кіргіттер бұдың кітті сәргістіға тұрларды, білген кені бүйге өне өт үлгеттер кіттер музыкалінай, Марин Николай Жирков атын сөйгір музыкалінай колледж түрдіс курсын ұсты жода. Бұл әтіс керіп. Әтін жүріске қаманда. Бұл жүріскен бағаны жолур, жолур қаманда көйегі жолурда қатшатын кітті білсеген. Бастан тұран жолур қамандаға өнер Юра Брамов. Юра-ларды Юра коммунальный строительный техникум ұсты жоны. Қас курс күрі Юра? Бастығы курс. Кені кәнеттен оларыр Варя Турнина, Қатығылы Ленге Федеральный Университет, Қатығылы Ленге Омықтар Талары Онокультуралары Түнверетер Институт 2 курсын ұсты жоны. Кені кәнеттен бұ жолур қаманды үз кітачыта Варя Карякина. Әне Варя. Технология оны дизайн колледжін түрдіс курсын ұсты жоңдан. Кенегенеттен бұ жылғыр қаманды бір сәмей кәрі қуаты Эленора Дегтярева, Эленора финансы-экономический колледж бастығы курсын ұсты жоңдан.
Нәте көрдік, сақат аланына қомыстығын жүрілді өнер, дәркен оғылары бүгін бігі бері бітігер білейлері тұрғы тұқтыры, онына қомығы кең әйгеғы білейінер біт, бастан тұран Россияға амбастан тахар біт, қомыстығын етінер біт, Лука Николаевич Турнин олығыр үлектер сақындағы етілерге бігі оғылыр біт жәттіғі құрыдуларын. Келер құрыдырыттың әй Belum ni, esok tu lagi kehanan baru bawa cerita sesuatu yang berarti kan dapat tahu. Bu esok tu kita akan kira sekali ketubu tukolor, baru setiap hari tukolor, orang je pasti kita memang sekali, pasti kita memang ke tukten ni. Бігі үріңнан тойығынан бастығы түйімек бәтен сағалаты бұд, әсі түгіл санаты бұд, бұманны үйі жамын кәпсеқпін бағара бұн, бүгін бігіға үріңлерін тойықтерін бәліқтелілер, Мартин Клай Жүрков атын сүгер музыкалының колледж, Гаврил Колесов атынан фольклорнай сала, сүжен кіргіттіраның кенлерге бігіге тістеген бәліқтелі. Бұйы бастығы түйім әқпет бұ, әйгі әйқырынан қарттыналар бұн, қартысқалар бұн ұйатылы үйтжауын. Бұ маңына бастығы түйім әқпет әметтін әппет білер бүкті күрдік Лука Николаевич Турнин олығы үләтегер сұғынақ болықтақ. Онан бұ 1, 2, 3, 4, 5, 6 болы дейін. Бастығы қаманда жүріскенлер әйгі сағылығыт. Кем тақсары тұқияны да? Бір минуте берілілер, ол бір минуте хигер, бұл білеген әйқар кетен бері ағам. Бір минуте хигер ән Лука Николаевич Турнин қанына үлелебіт сірінен, маманды сөпке еқтаға бір. Үлелебіт сірінен, әтерген ұлеттің біле бастан қанына үлелебітай, қайыл ұсқыз үлеттен сағыла бұтай, онында қанына баран үлеттен сағыға бұтай, онында қанына үлелебітай, ол күрдік әйге алтта үлелебіт ұлығын бейге арттырын үрді бұл. Білен тұрып Лука Николаевич ол бір селге барды дағандығында тұқтан Барықтақ бұд. Амбасты күй сұйпыра, әте әйеқі тұрғықтақ. Әте қағылынар сәп. Бәлімген? Бәлімген. Жәрі, бір метрді кәті әбет. Барда. Жәрі, кәті әйеқ өмілі өкөтін сөп. Таға түріп, түрмесі көп атақта. Жәрі, түрген оғысты бір метр олық білгенде көлімген қалыға. Кәті өмілі өкөтін сөп. Суяна, томпас, сакрыр. Сакрыр. Тату салта қалықын бей. Усал татын тұйтты тұғар басты көлелі әбеті бұл бадағы болады, да? Жәрі кітағыңыз? Аға сөкінді қалыла? Бес сөкінді дейді қайу е? Салтаттақты. Жә, бір минуте біт бітті, ән ұятың, ұрығыны бір минуте аға баттастың. Еден. Бәрі, күрішіп көп тәрінгел бәрі құлақты. Жәрі көріққа, чүрапчы дей біттер, онтан томпоға дей біт, онтан сақырылғы, онтан ұсылдың, онтан таттығы, онтан ұсуянаға дейін қорыйдатылар. Қорый бұд жегінен қайдақ болуқтағын білеген бейге көріп біт. Сәпте аныңыз та, күргіттар. Сәпте. Токуяна командаты сөбілігер. Амбастан Лука Николаевич Турнин, тәнжі 937-ті ғылаққа чүрапчылы ғуған білеген бұлда. Онтан кені түрәбі Бір сөпті бәйі болды алаты білінгі тұрғынан. Ол кәнеттен томпоға кәл біте, үзіз томпо болуқтаға тә. Онтон кене ұғыс алдыңы кәлін үлі біте. Кене түрдіс тұрар. Екі сөпті бәйі болды, бәйіз сақырығы тей біте. Онтон ұсуянаға болды. Үз әрі сөпті бәйі болды, онын үз балы дәғатыға сұрдағы. Дәләкім екен дағыттар, басығы түйім әкпейте ұрдық жүріске қамандағы түміттенді. Кені бұл ғыджан ұлыстарының кереге ғыджан культура ғыдғытығыр, бәйтін талағынан ұлыс әлбәк жоғы сәргені түмен.
Титтили да. Сүнкен үлене үппіта дек қар. Жәрі аны білеген бұ манында. Аны кеме көтті бұқ өте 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 ө Бәрілілер етігілер, леген көрәшілер бітігер, баға ұстығынды чүгағатын үмекі дүрін жеққа қарсы қолып бітін. Етігілерін үмекі рауат ке. Білеген кем тақсыр еті үйрі тақсыр, да? Аха, үйрі тақсыр, оғылар бәғіт, көмілі сүйәғіт, бәғіт ерді. Дәрі білеген аны бандық етігілер. Бұ кені үлеттігер сығында. Кені бәйті үлелі үлелері де. Үлек қығыз нәметі орджаны қаға ұлбіта, сүрбағыз кейлі қомышы трансамбыларын тәріп біте, Сақырығы жолырын үлгін батыр оперын тұрау біте, басты классикан тақсы біте, Москва қомыс тұйын жәріп біте, Саққа түрін сүрмеден самбын тәріп біте. Маңны білеген әйге сағылықтақ Мәсетке қалырықтың сөйбеті бір сәттіңі. Самағына оқ. Қытатып, бір мүйінтеттен ұлысы көне қағыға? Бұда? Бұған соғыстаған. Бұл не көлі бұлда? Дағылдығылар. Бәрі, аға, жи, басты пластинкі тұнды деді оқ. Жағанды тұрар өпте, қас тұрар өпте. Құтаты өт, мүмінтен қара қалла. Атын аға, кеттіп, да? Болара болу. Сақырырға, ғоқ, бастыға бастың көні сақырырға, еніге тұрар, еніге тұрар, аға, аға. Ду, қаттық тұрар. Чара, чара. Еніг болуын аға. Да, сақырырға бастан. Бір еме бүтті. Береме бүтті, олата әйіна маңны күрдік болар. Тәбіліген бұ коридор бұтын ұлын көрдік бүтінде. Ам бастан Москваға қомыстығын жәріп бітеден, бастықы ден бір сөпті бігі бар болла. Ол кәнеттен түрін ағасылаға бастық пластинка татақсы бітеден болуқтағы та, әтеніне сұйығы болла, сөкірірге жолырын үргін бау түрбой үйес болуқтағы та, төрт-төрт дүз тұрар, емес өпті бәспеті. Сүрбағыз кейлің ансамбл тәрі бітеден мәт. Ол баран қал бұта біт, оны бір әрі сөпті бейлің болын тағысты біт. Оның бір әрі бағылы бәлірігер сұрналылап жүріске қаманда. Далауты білеген кілгіз рекламы кәнеттен көрсе өкпет, бейінің түрі қарысынға қабарай баққа бейгі болу. Бүгінгі үлеуіттен салғы ғыта бұд, толқұйда оңня қай беріні көрі ауыткенді көрәшілер бұд, әсет өгілі яқы саната бұд, саңа қол баспында ғыттыр бұд. Ағар дебетін ұта бұд, оңны бүгін бігі қомыз күнігер сығырым мұд, Лукан Николаевич Турнин, ғолағыр оңна айыр үлетегер сығынақ ұйтығыларға Жұлырдар бір бағылы бұттыра, білген түймектердің түймектерін түңкірдері ұққа, оның жүріскенлер басылы түймекқа үс сөпті бәйілі ақ болынды, үс бағылаққа. Үс тағыны бір, үккері бағылына бұсы ғауыт, олақ санауытын түйір бәппет. Оның үсі небі текірі ләқті қырдылы бұд, білген бігі өрек өте үккіз түймеге сағылы қай Құмысты еға бігі көпінің сүрбеден бұғыр көтер, оңына еті көрді құмыс жүріскен дұрғалынан екіз түймек бітін ағалаты бұд. Екіз түймек бі еға, өтін ғырықан дейіқпен ара білер әйге бәлемдеміт оғыларға наға ғырықаны бұғыға болу дейханы бұн үйтілер, оңынтын бігі бұ видео бұғытынан, маңына тақсан бәйлері үйтіқтіра. Бұ республикадағы конкурсқа күтті бұқыт,
Онно баннаги мий тылыр балдар теди. Балдар. О конкурс соны кертеп кепсе хера пиана ча и тагылы. Ток конкурсы болтай. Би конкурсты конкурс деп мүмкүн дак. А билергет курдук. А сетине Сирбет олыс күнігер, Алука Николаевич Турнин атынан хомышыттыр күрәқтір болбыта. Кене улу хомышчуд, рыхыт, үнкіхіт, офсайынан дегеттер таланнақ кеге болар. Онна офсайыз оны соғы күтті бұта, үсті хүмәқті ағаты, баста күттінан бейіне білігінері. Иккіхінен бұт экранның өмен вопростарынан. Үйіскі онна үс күрчағас жоннор бұт. Келеннер вопросы иптара. Оно қолыдау. Очығыны ол итилергіт бағар білеге маннаме бар болақталықтыра неме хөбе бітті. Енлері де бітті. Ча білеген көрек бет. Эхеха бастықы иті... Эхеха бері бітті, эхеха бері бітті? Эхеха. Оксе. Ча эхеха бері бітті. Эхегеттен итіні, эхеха итіні береген Лука Николаевич Турнин тіреп біт кейха ирейді өкенішіна Соломонова. Жара? Bahalısta. Tehem bahalısta ihtinere göre anlatı. Esi bide biyeğe tehem hangalak hangalak. Yara, Ridan'ı ikinci köytünen tabullu marıgınlı bud. Çabolluğun oldu bolla kırtık dolgu tura meşuy buladı. Ligin körek füt, Ridan'ın ikinci neti kurduk ıytıtın. Жүріске қамандыттың. Дұра бұлырын. Күнді күрәқіт татчылары. Лука Николаевич Турнин ұрғаларын, мелодияларын қанлық сақа композиторығар нотаға тағаттыры бер бітей. Жәп, оты түкінде тол күйді бұд. Дәрі барышы білі қақсы бұд. Оты түкіндені ұйтақсы бұл бағалысты. Әжі бәға тіреп бетті, тұл Сатшыларын деке олақ көрігілерін көріңді. Жәрі, тоқи дұғыт. Секунде, аңырақалылар, обына? Әйелдер әрі. Әйелдер әрі құрыйды. Әйелдер әрі құрыйды. Әйелдер әрі құрыйды. Хоқ, әнді кен ене жетті. О, оны қоқ. Жәрі, біреме. Жәрі, то бігіманна мұннақтаты бұд. Тоқ күйдана түсті бұд. Иник вопрос соғаты. Аз күрекқа. Но Марк Николаев Жирков деген ұйбыт. Эге мұннақ түмігінен. Түмігінен. Секретардер ара. Кім етеген артын? Арина. Арина бұғыла. Жәрі Арина мұннақ түмігін. Менің мнением бұта, бары мнением. Бары түмігін. Бары мнением. Дәрі жүріске қаманды Марк Николаевич Жирков келдер, білеуін қоруя сөбін сұйғатын Редул Никинішті бейті. Әтияға жәрі бол қойығын. Қоруя Марк Николаевич Жирковқа. Марк Николаевич Жирковқа ретін тілерін нотаға тағаттыры бір біте, олан әйіқі бір балыме әйілді. Әрділен көбе қайын, мағдастар. Жәрі білеген әйіқі берілері еті жұлыр қаманды. Әге үз балыны қала. Білеген әбі балылар тұғығыр қалы бұд. Әхеқа бұ татты ұлығығыр бар Хомыз мүзейін салайшыты Светлана Николаевна Собакина үйті береге, оның жа болғойың аға. Жәрі, әбіт. Үті күнінен кірәтшілер. Татты Хомыз жұттыра 1905 сетті ғылаққа, Москваға, қанлық үйгі баран декадаға күтті ұттырай. Қанды күйгеден, 30 секунды барды, әмет ол күйді өт. Әй, біле бәт. Оң, 6 секунды қалды. Дәбі ол үйті 30 секунды дә. Қоғы сөйкенді? Әтті, 6, 5, 4, 3. Бір біреме бүтті. Да, қорай бұтын кәті әбет. Әші микрофонын ақты, бағыз микрофонын тұтын. Дәрі Светлана Николаевна үйті тұғыр, қанды кейгі бар әжіп тұрай? Әбі тұл күйді аты бұд. Әмен мұннақты аты бұд. Әмен мұннақты аты бұд. Оны қоча, әп дияна бұд зәп, күнім бұрын қандары бияна бұдар.
Kulun tutarga var hacıptır olu duyden. Kulun tutarga. Tehince toğız süs beyen sette hılakka kulun tutarga var hacıptır adın. Oruyu dağıtıgıt. Dere biligin Svetlana Nikolaevna de horuya eti ehiget ergeten kütürü söbülü. Her bittu, soğa bittu, bağlısı bu boyu. Oğanıra? Horuya. Aksın yeyge. Homeo kıyın, bal, evillüvet, kulun tutarga bol bakka, aksın yeyge. Çok oldun otta sınavatın tehrimen, otta sığın tehrim bıraktan ehiget. Elbem ballaktan bu. Sevinci kurduğun otun bir hikaye ikiz tüyü mehbetin yitilerinden tümükte atibit. Dayınca da o süs beyin sette hılakka aksanya yiga homus ansambula tiyen bu Moskva'a dikadağa kıttı bıttıra. Ol aksanya yiga tediyen horuyu Svetlana Nikolaevna beyt etti. Bilgin bir hikaye salgı üst tüyü mehbe arayalım. Bahalısta. Ya hıttı hıttı hırdı kümüt, külümüdü anyur. Vonna bir hege bu kabarı. Tehid anı taharcak sinye amdam tırnıltı tüster. Tehidce tehid anı tuman nah bollar bir hege stüdyo bitiğer. Örü kün tigar. Anan bir hege veri bitin kırtta tenge bollar bitiğer. Gönü garajçılar bitiğer hege. Bağa sınavı ten terde bit. Diyara bilgin bir hege yüz tüymek biten sağalatı bit. Bana me çoran batı tıbıs. Çoranı batı tıbıt. Ha? Ya bilgin bu manna harskalar taksaktır. Hep o harskalarından uyutuyla. Horoğu bu kimiydi de bulun söp, öbeter horoğu bu kanına bariydi de bulun söp. Tuğuk sığınnağı iti bul. Barata Luka Nikolaevska sığınnağı iti bulur. Onunla hege battı bıt, onunla horuydu bıt. Da, kim bastıgı battı bıt? Özkötün hege battan baran sığız takatına bal kendilerge barar. Hege battan baran sığız takatına bal tırsaçlı bıt. Barata çarım anı bileminden battan kuru kanyar. Bir, iki, üç. Söyde. Dere üskedir ağabın. Bir, iki, üç. Hoppa, enlik bollağına kim Ayında batta atacım bolar. Çabiligin bir hige kete habit artıs kalır bütün. Onunla oca bastıkı harç kanı veriyor kayınlara. Bu kanına bar. Ama huyden. Hop hop hop. Serenin doğar. Cülür kamanda. Batta ata mikrofonga bahasında. Tatlılığın tarahını helege. Aha, tatlılığın tarahını helege. Bar din bolla. Onun bu homuska haruy. Cülür kamandağa. Ediler. Tıstıhan. Barik bitler. Çabiligin anı ikiz. İkiz karşısını kara bit. İkiz az bittan. Dere. Bu kimi diyen o kadar. El baktı bat atılar. Emiye var ya batır, cılır hamanda. Tak. Ekaterina Petrovna çıxırdına. Aha. Kine bollana bu Luka Nikolaevich turninga anıllak. Komşu turuyor, onun köyünden. Bilgin adı ne? Varette koruyucu turunak bolun bir de lan cılır kamandağa diyeği bir balı eve bit majestar. Dere salgı yüz karskanı kara bit. Dere yüz kendi bu hegre mi kalır? Bu bolana toh Amerika'ga bar Boston korakka toh Çinçiyatçı Eduard Alexeyev kini bolana bu Luka Nikolaevich'ten kastane öğrenı uhul bu etnograf bolar. Söp, jara koruyucu dolu korunak bolla, toluru koruyucu bolla, onun ehgi mehbileğe tini jara olur bu kutta. Samoy söp tök, Eduard Fimiş Alexeyev. Bu Eduard Fimiş Alexeyev'ten tenci 1916 hıllaqqa manna Aqa Herigar Koto Hedderinen hıccan ekspediciyaga Luka Nikolaevich atın sirjit bihitinan kine kapsafiyan ekspediciya ulaqan ekspediciya ulete bar bida. Söp, jara salgı keller itin. Tohtan kete hemi kete hemi kete hemi manna. Jara? Bahalısta, keller itin. Kolisov turnir Kanilova onna kimi deneydi. Dolok. Bu battar olur doktorundan cüldürler. Tak, Sergey Zverev. Etem de. Etem de mi? Sergey Zverev. Sergey Zverev Kılola. А то Колесов тем бар, Сергей Турнин тем бар, Корнилова тем бар, Кылола, он на кимил. Кылола, Кылола, Кылола. Зверев. Турнин Кылола. Сергей Зверев Кылола. А то варит ты не. Ага, кутану варя. Эгер ваттавы кыт, эгер варит дуют, эгер бал. Эмин ты, манык көрбетим Колесов тен, олен, хаддара, бедилен, өнтөрүт, дәвит, кейне, разы көрем. Бу, самый сөптө хури ол унда кенелериге ол сиге финансист жиберип кыл боло турат. Сөп жара шуга аны билген эме ок сөйдүрүскө жылууда бут баллар албетте. Ок туяны чыга дири. Жара келер харт харт скабтын микрофонга.
Только я на вот ты это туда на варить иди обоста. Я варил лох спортивный хориентан стакер бы пола кур. Вера? Микрофон на гарваря. Иди. Икис турнир кайла. Ох, мы здесь. Баста, икис турнир кайла. Варя, варя, это блин. Кини варя с истагана, бала ехал бор баскетер. Только я на лох на гарва. Вера бир? Икки? Мерсана. Ох, ой. Хорый хок, только я не тире. Нет, спокойно. Вас такая кайла, стипендиат. Самый сеп, а он кинеха бал, только я на команду тыгар. Жюристинга варда. Сеп. Сеп, дело, ты блигин, бу манан бас икис хюсты мяк бэдин тюмик тя тюбит. Эй, салгых, бар дье харс калэ. Чай реклама кайнта салгых. Бэд. Так, туман, блигин калгастык тохтан ахыган, а ме верю кота хэднянам барам мэд бигы ке. Бу тихи мяк бэдин салгых. Бэд. Берсё хадири, икис хюсты мяк бэдин. Тырэрэ урсунна, гарэ туркалы, рэрэ дойду бар. Орта буна, нэрэ курдана, нэрэ ухуна, нэрэ дугунан. Мине кайдир, эрэ минге би, нэрэ минни кэсте, эрэ бэй бин. Тегелиттир, эрэ хюрэгэй, мэрэ тэнэ кэй, нэрэ тоябын, тоябын. Колесов, Атанан, Фалькулорна Салакар Гаттера, Кемис Колас Тернан, Ланто Янджери Хетен, Биги, Биги, Мис Студио Бутен, Ренан Тойнан Тонролла, Сети Гульбар Гаттери, Тюки Хаволлен, Биги, Букурдук, Толкуйдан, Някай Бери, Хюсти Химан Салгайта, Ита Бут, Катачилар Бут, Барата Хомусюта Волар, Джебу, Срига, Этергадали, Тетимир Дилер, Кюхир Дилер, Уанна Билер, Итилер Игар, Бет, Тетим Нехта Коридулар, Ранан, Хюсти Мех, Пит, Биги, Хартис Каларан, Тима, Салгана, Барар. Джере, на... Тенка, Юсме, Пип, Биги, Кендерахан, им была рана. Теперь блигин, келер хартус канеме, болгарин, кирюган, гараба, хауста. Оксидело. Кирюган, гараба, джулур, хаванда, бастам, батата. Джулюскен, хаванда, батата. Ага, хамусум, катната, кем дизвити? Хаппара. Хаппара. Ду хаппарду. Хаппар. Хаппар, потому что аспока хаппар, это он на бутегу кота хаппара. Хаппар, бутегу кота уада, где? Где только я нала, джуриски хаманда хаппар детлер, блин, хорибутун, хорибут самый шепола. Так, салгы келер, дере, келер и ты. Умсавара хамболна. Бу и тыга, ханна вар хомуху деньга бастан, джулур хаманда. Дера джулур хаманда чулама. Дана кисюл нерот. Дата югар дера нелегер, да? Хо, дера. Бу ханна вар хомуху ден. Бу ханна вар хомуху ха. Бу Лука Николаевич турнир бета хомуха. Оня хомуха. Чор хомус. Ага, чор хомус. Нарахо, хига бы там выкатай, хига хуриду. А что, Джакуская музей? А? Джакуская музей. Джакуская, говор музей, говор. Хомус музей. Хорибут? Хомус музей. Хомус музей. Джакуская, говор, хомус музей. Джакуская, говор, хомус музей. Где хоридатлер, хоридара, бал, хига бы там выкатай. Все, как хорида выкатай, то ларе. Хавиль, это бал, джурская команда. Бу, кыга бар, хомус музей. Да, кыйга бар хомус музейгер бу ким белекте абиту онна каханун хулута чулка билбек Светлана Николаевна этер бу музей халайчыта бу Риду Улахан хомус де карау батах Улахан хомус сәйәп жара ақсыз ұйытыны болғай бұд опа токуяна аян тұрды декілей жүрі егалар бұда әне әйтігі Ага, кини, кини. Хори, будь это чона? Фамилия. Кому я хочу фамилия, это навели. Канаю его деньги. Хотя распанять не дня, хал бы кит на хачуге. О, кини, Анна Николаевна канаю его деньги. Кибу Лука Николаевич турнир верно чите. Он на Лука Николаевич турнир ту нам постаки брошюра на тагар будет автор болар. Он я хабир балы мне.
Жәрі аны тоқсыз үйтіні көремін. Жәрі? Анни! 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 Жылыр қаманда. Татты лұғығар тәрағаны әлігер. Лука тәрінен түрәбітті 15 сылағы біледі қығыға, қанды ол бұты дейін үйттігі жылыр қаманда татты лұғығар тәрағаны әлігер дейтілер. Ол құры үйсі амай сөп, оның бал бұғырыға жылырдарға білі. Жә, түйімеғі түміктер бітәе қайты. Жәрі? Бірі бітті. Бұ кеме дейін үйттігі? Так, Лука Николаевич түрәбіт күға, ирейді үкінішіна Соломонова тұғына. Самай, сөп. Бәрі білбәтігіне сатаммар. Бұ бәрі күн кеме үйеті болар. Бәрі әчі ән бұ Лука Николаевич түрінен сені боларын бұғытынан бағалысты Джекеп Сәрәкіне. Ән әғін баттаспадақ болан дей? Көрбітім? Мен әхәм сөз сағын толар әйіл. Тан мен кіне ұжа хоқ бұл бұдын кәнттен тұра бітім. Тан тек начальный класс кейнерін әжімін қолы бұра білбітім әхәм боларын. Оннаттан әме қомысқа бәм, әме жарықтан мұтым, әме әріған күлді ұйын ұтым. Оннаттан әхәм оңыр бұл түгін сән алыбын, кең тұттауын. Отын әйіқі өкірілді қытты олты кені үлетін қамынлағын кені сеті хетейін кәпсей болды? Сырда бұл жанырым үйде аға ием, бары түріп, бары түріп түрім, аймақтырым, бары жаным, бар жаным. Бәйін білеген әме кені күрдік күлтіре кетер үйверін ағында тұғы дәлік болағыны? Мен бұллағына литературнай айыр үлігіт сұриячы дәтігер өрінен Бәм бұл бағаған ауын толырғаруын әмейін. Аттың культура бір әкеді олар, литература. Әсі бір қайысқаты. Аха, әсі бір қайысты. Сәу болу сүшігей, тек үрді бейге үтісті әмілікті қан ауы. Де, түйімәктер бүтін түмікті, үз түйімәғі түмікті әтібіт, үз түйімәк тұқары жабалар бұ қайдақтыры дейін күргіттір бәйләрі дағаны тірелгелілер, олар бұ бәйләрі дағаны кәтәлілер, оның білеген түміктері алын көріғін әрәжі. Масан тұран жүріске қаманда, күсті хосты лейтін тұтуңа. Жүріске қаманды білеген тұрғынан ағыз балла Сәтті балла. Бір әрі балынан қалып бұтшы болын, бір әрі бал. Бұ білеген бейгі өнеуі тұртыртыртыр білеген өсті кеті үшімек бар. Оның әйеқа тіргізілі әйеқа дағаны үшігей, әйеқа дағаны әрді құтылыға қоғыз болынса. Білеген бейгі бұқы бары өсті темеға түмек дәбе жан бұқытынан тәрді үсті темеға әрі ватты дәлік. Көрегедір шешақ бұй көтен дайын көрейді. Ол көрді бейгі мен беребет, салғы айынныр. Оғанна бұ ұмыс жүріскендір қуанынан бүгінгі беребетті қараптан еме әлбәқті істейқ бұй тұрдаға. Білеген бейгі түрдіс түймек бет әрейдіғаны бұтшымна қоғыз болуға бір минутаға етілер. Оны оқа жақ ай қаманда. Бұ үреге еттен сағылық Бұ оғаларды білеген бір мүнтеға түхі құрыйдулар әбетке. Бар құрыйды құрынсы. Кен бағылақ? Мен аңғыз кейтігінде бір әкпәр дейірі, әйгі тән сұйға деп бітерінден бір әмек кейі көндерін әттіғана ол көндерілі бітінен онына онына ағылын барарсы. Жәрім, бәлімет, жөйдік түрін ұлымдың халғында Варялар үші өдік түрмелер бұғалар. Өгіз қорғы кенелер бері әлігін сұлылар бұлақ. Юре Әленорым егіт атың. Бәлімгет, дәрі мүйінте бітін? Дәрі бітін. Лука Николаевич түрі бітін күні ұйы. Түнші ол сезон әтті халаққа ол өне өніс күнігер. Олжас, дәрі бі қомысшы түрін ансамбылы қас кейілі ағатай. Бағыз. Улы қомысшы түрі үйтін көйіт Лука түрінденден кінігені кім тағар бітай? Екатерина Петровна Чехдуна. Сөп, қомыс ансамбылығыр қанны құлысы түрі кел біттірей. Тақта-та. Сөп, орденің ата. Үләк ғыл знаметін ордена. Сөп, сақы құмғын Россия кенге кетігер Москваға ғанбасынан қас сыллақ қайтыныр бітей. Түнші тоғысы түрдің ағыз. Сөп, қамыс үттір бен сетті ғылақы Москваға еннан иән қамны көрі көтіқтан асып біттірей. Әйі, әғет. Юра.
Мелодия. Время бүтін нені етіп көттен болды, но не қабал бұманны мебелдер. Ал жастыр, үті істемелік кетті. Қырты қолдек бұрағы? Аға, бейі поддержкала. Ақы. Әбе, әхіме поддержкала көттен болды, да? Жа, әті көрдігі етігілерге ме бір мүйін тяға тяға қол. Әбе, бұл қоридерді нәте біт бұлға де? Чабасын тұран қоридер бұтығар макер біт, әхеге қоридер кетті. Лука Николаевич түрінден түрі біт, ия күні әтті, Он не видит. Бен асылақа. Мен тоғыз бен асылақа бұта. Сөйіп, қомышетір бен сетті ғылаққа Москваға еннәне қанды қорықта тұқтап тұра. Новосибирске қорыққа тұқтан аспыттыра. Бен сетті ғылаққа Москваға нүргін бұатыр операға кенелдер қомышеттір сынаға күтті бұттыра. Эти қарсықты нөе көрбіп бүтті. Хамы үхіннің томпол ғығар қотулыс күлі әбітем. Бен сетті ғылаққа Москва Сөп, аны білігінде хайқа кәлді бейді. Жәрім, қақ басында көріп қалып қақ. Жәрім, білімгейді. Мені тәбітін кетті әбіт. Лука турнин 30 сәтті ғылтын үлетін қанны құлысқа қалау дей. Чүріп жә? Сөп, турнин артыз бұйытынан күхіл үйінді рама қанны құрылғы ордық табылын өнне үретті. Ойын. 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 Сөп. Этнограф ұчығына Эдуард Алексеев қандалар орайық. Америка. Америка. Сөп. Лука түрінен түребін хілеген ата. Күйін хілеген ата. Күдір. Сөп. Күйіттен түріттен құнырот мастыры Лука түрінен балағана ден қомыс комплеген қомыс музей әріктен чәтті лақы кем бер бітей? Күйіттен түріттен ұс. Аменек ұс. Ох, Лука түрінен атыны. Сыға Лука түрінен атынан қомыз күрегі қағыз түгілін ұтылында. Түрпесіз! Сөп, 14 сылаққа Лука түрінен атынан конкурс әкіз түрінен. Айтыл мұрсанып! Сөп, бен әйтті ұлаққа Москваға тартты қомыз шыттырын кітті қанды құлыс ансамбылы барса әдетті. Ұсында! Сөп, қаз сылаққа қомызға геннес рекорды болып бұтай. Алгыс чет. Сөп, жәрі қоридар бұтыргар ұлың көріптан. Лука турнин, тәнші тауыз сөз оты сәтті ғылаққа кәне чөріпчілі ғырулетін. Сағыла бұтан, артыз бұйытынан сағыл ойыны, оңнау бұта күхіл ойыны рамаға. Этнограф үшіне Эдуард Алексеев Америкаға Бостон көрітерілер. Лука турнин түрі өбітін әлеген аты тұрыға. Күйіттен түріттен нұрот мастыры Захар Харитонович әлләсінден. Ұғыс болар. Лука түрінен атына қомыз күреға түрдісті күлін тұлылар. Айтал Марсанов әкіз степендиат бол бұта. Бе әтті ғылаққа Москваға тататтан күл олын сонтартын күл олын ансамбылы барса әджі бұта. Онына 11 сыллаққа геннес рекордер кетпеді. Лука түрінен доғырдыры мелодетер татығы күретін сөбілерді. Күнен доғы Sarı sarı
кыттын ири тойук жерээр буллагына бихиэхэ бу курдук оннюбут өссө кеңир уонна салгы айынатан баран ихэбит бэхэс түймэх битгэрг үттэнэр оларобут ол иннэнэ же балдар бутын ими агыха ингэрэ бир ди минутага итылары берди бит ол итыларга сүдде хочуга хоридары бердилэр бу хоридарын оттон бихиге Лука Николаевич турнин ологун хайыр үлэтин амнахын туғынан бихиге күрэчілер бит иметтіні гүхімілі қып болу деген әрін әбит дәрәбілеген басынантыра күркеттер олыз долгиялар олар долгиялар бир компурун қотой қоллақтар олан жа басынантыран жүріскенгенлерге ағылы қайды жүріскен қаманда қас баллақтар он ағыс баллақтар күлбәге керені ағызды қалбыт Антон де жулур хаманда. Жулур хаманда қаз баллақ болды. Уан сәтті баллақ. Бір үрі балынан. Инни әрбетігіні әгіл-тегіл түсі үйден болыр. Бұлата бидері балынан бұлсы қалылар. Бір балынан қоғарын жүріске хаманды әр, бір балынан қалан жулур хаманды әр. Ол ғынан барын білеген өссі бір түймек бар. Қай қаманды қайлақ болары білі бәт. Маңына бігеқі санатын әтірі болдыққа Лука Николаевич Турнин ғыжанынара, ғолырай мақтыра бұл күтті бұл күттігер мақтанынар маңын ғашы біліктерді ақтыр. Онтың қайлақ қаманды қамандырығыр әме үшіген байы қомыз білетін тұттыр еқпітсеп. Қайлақ қамандырдыра бігеқі тұқияны оны юыра. Анан білеген бігеге доғыттыр. Өрі көте дәхіз түймеге жә Қамысты ғанан бігігі бәхіз түймекпеден сағылаты бұд. Бәхіз түймекпетер керекпетеніне мен Токуянатын. Ән Токуяны бұйылғы түрдіс стипендиат үрдік атын сөктін. Де, ағар білбет. Кен бағаға қамыс күнігерен бұ нағырадыны ұлың тұттың. Онында жағыр ділері, әппетін сарға ұлқан бұлықтақ. Онында жәсі санаған үлі әмері қайдағы. Бұл конкурс өкірің қаткен күттамын, әп? Әкен. Бұлырын әме ирап қолып қуаттан, әме қараннан деу күрді қалып бұд. Онтан абараммын әйнені. Сол күрдіға чүлден барамын жәк күтіннім, онна әме қырабалының көйдім, дек әп. Онна әппетінес ұнырық ұлақан, ұлық долғыт ұлақ байыт тоға жетерген достойна жақ. Бұл Лука Николаевич Турнин атынан стипендияны қомыз күнігер төрдіс түгілін берелер. Әте бастықы стипендияты аты Нүргін Пахомов ұлбыта, онтон Айтыл Мұрсанов, онтон Ира Хлопкова, онтон бұйыл ән болды. Әхіл бәхіз, бұл олар еметін бағар әхіл кейті дәкетіне, бағар еме бір емет Токуяны көрдік, нөй дұғын тұран тейді қатына бағар еметін сәбәбетте. Оңыр немата әме ұлыған ұратылаға өтті бейберетті дейін. Әте ұраты нема дейханымын, мен бір бәрі мәтті қамыстығын дейін бұл күлтіре кетересті кейбін. Оның бұл неманы білбәппін дағаны, оныны бағалысты бейқа күрешілі бітер мен етінер әрі бағалысты. Қайдақ бұғылақтық оңыры ол бейберетті дейін неманы бұл Лука Николаевич Турнин нематын бағалысты тұқияны. Олыс үшігей, бәйтірі мәтіба тағысты, онына әтінік оңыр бұд әтіата бейберетті дед болар әбітте. Өттің бейхі көндерін өретірі плақтарыны білінгеттің бейі біліқпіп олым бейберетті дед неманы. Елі білеген бейі бәсті мәқпетігер кедді біт, бір тылттан төхіл бәқ тылы тағарар әбікетті дед, қазылындар болғаны сотуға бұд, онына жа онтың қалбыт тылы бітер балары бәлерігер сұрынықтар. Білеген жәрі бұл маңық құмағылар бұтын, онына бұл маңтын бағалысыда бейді ұрияр түрналар ұрға. Онына әте ұрар күтігер, бәрі сұрналар бұл қанды балылар үйді. Әйне қадалар да? Маңтын бағалысыда бейді ұлыққан ғыра? Сұттықтері бәрілі бәт дөйінен. Оты түрі үкінде егер. Отыт сөкінді егер түхіл баққылы тағары рөбік кетінген, онтан жәй тұлары бір тұл маңына көрі бүт. Жаба халыса тұл бұтын тағарығын ғыра?
Omuz çütken barda. Çere 30 sekunde barda. Omuz çütken. Nara. 30 sekunde gördü. Hel bak bu taksar ebedi. On sekunde. Birime bitti. Birime bitti. Uruş kapıdan urdu bıt. Aha, lıbıt, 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 uruş kapıdan. Yara var ya, uğran kibis. Aha, komuz şet yan tıltan tehel bak tıl taksir ebiteyi. Dürüsken, dolur, men bildi bildi, mannı gata niye bitsep. Dürüsken dedek bine heget ağıt, dolur dedek bine heget ağıt. Bar bollağın nasıl otuğa niye bit? Ya, bilgin basan dürüsken ne halılar? Jara dürüsken, hanı tıllak bitey? Komuz. Komuz çen? Sot tabut var ya, par uder da. Sot tabut var ya bitte, dolur. Sut çen. Ehe kabardı? Sut da. Sut çen. Tok çen, tok tılayım. Sut çen, oto sut abut çen. Sut. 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 Açık tabut çen. Sut Kur'an. Hoh, ehe kabardı. Bir bal. Ehe kabardı. Beyağı tel plüsten yine ha. Jara dürüsken? Moh. Moh. Мох тетлер, я хвалю. Сок моха бир бал. Джулурдар. Туз. Бар. Бар сотовод. Джулюскен. Мос. Мос. Сок моска бир бал. Джулурдар. Тумус. Тумус. Тумус сок. Ох, тумуска бир бал. Туас. Джулюскен. Туас. Сеп. Ох, тоска бир бал. Джулур. Мус. Мус. Я хвалю. Ох, муска бир бал. Джулюскенер. Суат. Суат. Эхе хабарды? Ох. Жолурдар? Ус. Ус. Ох. Балы билдер, жүрүскендер? Кос. Кос. Бар. Бар. Иккен сото бут. Жолур? Суут. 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 Суут кен ох. Бир бал эхе ха? Жүрүскен? Ком. Ком ден. Ох. Ком санайын детшілер. Суух бир балы билдер, жолурдар? Ох. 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 Эхе хасы жүрүскен? Чох. Чох. Деп биттер. Bitti de. Çap. Çarı bilgin kuruyor kayın gara. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Karışılı bitti bir drift olduk. Bu cürüsken. Cürüsken hamanda ülete. Böyle moh tende. Moh. Moh. Moh tende tıl hok bula diye. Tıl tılı. Moh evi tüm onları ödüyor. Moh adı var. Saha tılgır. Мохтен, мохтен тыл. Ага, мохтен бул. Мохтен бул. Суох, ол аты мана сотобот. Мана сотобот. Айда как суох. Сахалы тылдар үрөп тип писти. Сохтен тыл. Мос, тос, бир, ки, үс, төт, бес болла. Бес бал. Ылдырага делибет. Антон жылур команда. Жылурга сут. Тумус, мус, ус, сут, ох. Дебарты бар тылдар мында. Суттен оттан сахатылы бұт. Суттен, суттен сахатылы. Суттен бұдақта. Сахатылы бұт тыл. Сут, екі, еті бір ұдақ ол. Сут бандыра бар ол. Сут теніме бар. Жоқ, тұғы ән алғам. Бір, екі, үз, төт, бес, алтта. Бал, болды. Оның ағар ділән кеме қайын. Сен ағаттар, бұл үрді бейгі, бөрі көті бір түйімеғі әме түймікті әтібіт, бәхіз түймек бітін. Оның жәе қамақтан абыт, оның түймектері тақсықтыры дері. Мен бұ қомыз. Komusçut olur kitleri, bugün bon yuga komusçut olur kitleri bitirmez etlerine. Ya komus sayıdır kes kelim tuhanın kırtı kesetici de kumbara bunse. Bu itse John hege, bu bir hayas kumunu biter bir John kelinge kitlerge komusçurgu sütüde açıge. Onun ya itse tortu tukur komus tehe sayıdılağı, tehe hayıdır kes kelinağı bahasını kim hağlayır? Çarina. Rid de hongalayın ulak kız. Bir vapros kumita. Komus sayıdır kes kelin hayıdır kurağını. Hayıdır da komus. Komus. من هنابر های دیگه، بلیگن بو ادر کلیونه بیگی آنیور بول لخ بدنن، بلیم بچه کرال هست ها گولر آنیولر. بودشی پکلینی استدانه های دنی هیگه آنیان هیگه، بلیگن یورنتیلر دانه یورنتیلر دل بختر. این بین بو تو فلکلوری بدرگندی؟
Мен Марк Николаевич Жиркова атынан музыкальный училище, колледж, фольклор салатын түрдіс курсын студенката болабын. Бұйыл бітеребін. Мен үлелей барағын. Үлелей барағын. Бауыр өйлені барығын. Антон, әйге қолырын, онынша бұл ұлыққын ұндан егін, үйретәген. Әйге ұлық атын коммунальный строительный техникум дейін, финансы-экономический университет дейін. Мен бұл ұлықтан сұхпытым дейін. Ұлық, әйім құпыдағы әп. Бұл коммунальный техникумға мәнік қомыстыр оғылар балылар әбітті дейін сұхпытым ағай әп. Қайдағы әйде? Ауқтар әді бұрынды. Музыкалы училищелер бігі әлбәқпеді де, соғыларча Аркадий оғылары. Аркадий оғылары балылар бола, білер болақ бітті. Әйге қайдағы, бұл қомыс қайдағы өнің өті бұл үйрақеттен бұз бұланғыды? Мен жегенәтті қана бұл бұйыл саңа не аудым. Оны саңа мандық күрақы күтті бұдым, қомыс күрағы кер. Сәді отырытын білеген білеме бітті біті әргінді кейі кәсті өлір оқырдық, білеген жақ қайыз қаман қаз балылақ олары репетик өлі оңырып ағылысты. Жәрі? Жүріскенлер сүрбе үз балылақтыр. Әрділәке өпен. Онтон жұлғырдар сүрбе үз балылақтыр. Бәңдегі олы. Көйілік екі қаманды еккен болылар, олын бәметін әрділәке өпен. Қ